Салам алейкум, бұл жерде Максимум, Ашқазақ Продакшн. Құрметті Шымкент қаласының тұрғындары, сіздердің қалаларыңызда 6 тамыз күні 18:00-де Достық үйінде біздің концерт болады. Билеттер сатылымда, кассада. Келіңіздер, біз сіздерді күтеміз. Құрметті жерлестер, концертке барлығымыз келеміз. Концертте біз сіздердің сүйікті хиттарыңызды, сонымен қатар жаңа әндерімізді де орындаймыз. Үлкен шоу бағдарлама жасап жатырмыз. Өкінбейсіздер, билеттер сатылымда. Сұрақтарыңыз болса, басқа да тілек талаптарыңыз болса, астындағы телефон нөмірлерге хабарласуларыңызға болады. Барлық сұрақтарыңызға жауап береді. Билет аламыз, билет саны шектеулі. Йоу, концертте сіздер үшін Смитти, Рига, яғни G-Force тобы, Шыңғыс, Максимум, Трумын өз өнерлерін көрсетеді. Билеттер таусылып қалуы мүмкін, сол үшін тез-тез аламыз. Окей. Шымкенттің ғанжамандарына құрмет, концертке келіңдер, күтемін. Билеттер сатылымда тез-тез алып үлгереміз. Peace.